Hoe zeg ik, weet je nog even kerstdieren verrassen? Dat is echt prima. Je weet, om jij dan zo inpikken, dat is jouw enige leer, dat was het start, al ligt je kunt skiën, houdt de bijmenen, til je wel, wordt afslappender, frausmaler. Om te spelen, hvað líður þér núna, hvað líkur þér á hjarta og hvers vegna ertu hingað komin? Já, sko, málið það, mér hefur fundist eins og að ég sé þunglindur. Mér hefur fundist mjög erfitt að fara fram úr nálopana og núna síðast í morgun þá gat ég alls ekki farið fram úr, ég get ekki hugsað mér að fara í vinnu. Getur verið, nú ætlum ég að stoppa þig. Getur verið að þú sér tálmi? Nei, hann er bara svona varð þessi fram, halda áfram. Nei, alls ekki. Það ekki mál. Mál að, sko, ég þorði ekki vinnuna í morgun til dæmis að hitta, sem sagt... Aðra karlmenn, ég vinna. Það fyrir rúminlega starf. Þú varst hrættu við að hitta aðra karlmenn? Nei. Það var svona að skjóta þessi. Já, en þetta vinn ég með karlmennum og allt það er líka. Finnst þið það erfitt? Nei, alls ekki, við erum allir aftur. Finnst þið karlmenn ögra þér á einhvern veginn? Nei. Kynferðislega? Ha? Kynferðislega til þess? Nei. En þetta kemur ekkert kynhegðun við eða neina slíkla. Lekstu þér með stelpudót þegar þú varst lítil? Nei. Hefur pappiðinn leikið sér með stelpudót þegar hann var lítill eða þegar hann var orðinn full og þú varst lítill? Nei, þú ert að miskila mig alveg rosalega, sko. Ég alls ekki hefur komin til að halda því fram að eitthvað sé allavegast við kynhneigð mína eða neitt slíkt. Það er, ég er einhver komin út af einhver þyngslum, sálarþyngslum og ég fór til dæmis til ljósaþerapi, sko, að sofa með ljós í herberginu, af því þá kannski var ég í ákvæðari. Var þessi maður komi? Nei. Var hann kvenlegur og einhver fólk? Sko þetta, ég skil ekki okkur að þú ferð alltaf út í þetta homma það. Dreymir þið stundum að þú sést staddur inn í litlum skáp sem þú átt að komast út úr? Ferðu, ég veit alveg hvert þú ætlar að reyna. Nei, þú veist ekki, getur verið að þetta rúm sem er með að komast fram úr á mótnar að sé skáparinn sem þú ert að reyna að brjóta fram úr? Finnst þér erfitt eins og þú tengir það við skápinn? Að þér finnist erfitt að fara fram úr á mótnar? Ferðu, það er einhver skápar og einhver hommar í kringum mig, hvorki pappi mig, ég en einn annar í fjölskyldinu, það er einhver hommar. Alkúrlega, ég er nú ekki að ráðast á því, ég er nú bara ekki hlust á því, ég er bara að ráða fram úr vanda á mig. Ég veit, þú ert ekki að ráðast á mig, Það angriði þetta homma tala alveg í burt. Þannig ertu kvenlegur í þér, ertu... Hörðu, nei, ekki. Nú ertu mjög fíngerð maður. Hætt að tala um þetta hommeri. En þegar þið dreymir þú sofir hjá kallum, hvernig líður þér? Mér fyrir bara aldrei dreymt það. Það hafa nú aldrei dreymt það. Nei, það ætti að reyna að segja við mig þetta. Ég held að við séum komnir að gruninum. Ég held að við séum komnir með lausnuna á þínu Ég er sálfræðingur og ég er búinn að vera í þessum bransa í mörg ár, ég þekki homma og geti sagt það hvena sem er, hvað sem er. Hvað? Ég er engin hommi. Ég er búinn að vera nógu lengi til þess að þekki homma hvar og hvena sem ég sé. Verðu, sko, þú getur... Það er líka allt í lagi. Þú getur verið alveg rólegur með það. Þú getur bara alveg verið afslappaður. Þannig ég held að það nú er að vera frjáls og frýr. Og maður bara halda að þú væri hommi sjálfur að tala svona við mig. Bara engin hommi. Hvurslags djöfulsins aðdróttanir eru þetta? Hver ert þú að koma hingað inn með svona ásaklanir og asnaskal? Að segja ég svo hann, fyrst að hvað er þetta? Hver ert þú til þess að mig? Ég er bara sjúklingur sem... Nákvæmlega, þú ert sjúkur og það sést líka! Það sést, þú ert sjúkur! Það ekki dirfist þú að koma hingað inn og koma með svona ásaklanir á mig. Segja ég sé og drullaði bara út. Bara út af stofinu minni, Drullaði þér út. Skrifaðar þín lífsseðil sjálfur, skilur, ef að þú ert svona ofsalega klár, eða svona allt svona ofsalega gott hjá þér, ha? Manstu eitthvað að borga fram í afgreiðslunni?